Javier Solís no fue solo el rey del bolero ranchero. Cantaba como si la tristeza fuera su única compañera, pero también fue un alma noble que, en medio del aplauso y la fama, supo construir amistades que marcaron su vida. Antes de irse, dejó entrever quiénes fueron esas personas especiales, aquellos colegas que no solo compartieron escenario, sino también confidencias, respeto y cariño sincero. Las revelaciones que estás por escuchar no solo emocionan, sino también sorprenden, y el puesto número 1, te aseguramos, te dejará impactado. 5. Los Panchos, Julito Rodríguez y Alfredo Gil. Antes de que Javier Solís se convirtiera en uno de los íconos más grandes de la música ranchera, hubo un momento clave que marcó su destino para siempre. Ese momento llegó gracias a Los Panchos, el legendario trío romántico que dominaba los escenarios en los años 50 y que, sin saberlo, se convertirían en los verdaderos padrinos musicales de Solís. La historia comienza en un pequeño local de la Ciudad de México, donde un joven aún desconocido cantaba boleros con más sentimiento que técnica, pero con una pasión que conmovía hasta al más serio. Entre el público, una noche se encontraban Alfredo Gil y Julito Rodríguez, integrantes del trío más importante del momento. No tardaron en notar que ese muchacho tenía algo distinto. No era solo la voz, era la entrega. Impresionados, lo invitaron a hacer una prueba más formal. Solís, que en ese entonces trabajaba de carnicero y hacía changas para sobrevivir, no dudó un segundo. Lo demás es historia. Fue gracias a la recomendación directa de Los Panchos que Javier Solís firmó su primer contrato discográfico y grabó su primer sencillo. De ahí en adelante, su carrera tomó vuelo como pocas. Pero la relación no fue solo profesional. Entre ellos, nació una verdadera amistad. Los Panchos lo acompañaron en sus primeras grabaciones, le compartieron consejos valiosos sobre cómo moverse en el mundo artístico, y lo apadrinaron frente a productores y promotores cuando aún nadie apostaba por él. Se dice que Alfredo Gil, con su intuición de compositor, veía en Javier a una estrella en formación, alguien que podría revivir el bolero ranchero con una fuerza que no se veía desde Pedro Infante. A lo largo de los años, aunque cada uno tomó rumbos distintos, el respeto y el cariño mutuo se mantuvieron intactos. En más de una entrevista, Javier mencionó con orgullo que, sin Los Panchos, mi historia sería otra. Nunca se olvidó de quienes lo apoyaron cuando más lo necesitaba, y en varias presentaciones les rindió homenaje interpretando algunos de sus boleros más emblemáticos. Lo que más conmovía era que esa admiración era mutua. Julito Rodríguez solía decir que la voz de Javier Solís era de esas que no se aprenden, se sienten. Para ellos, no era solo un discípulo, sino un amigo, un compañero que llevó la música romántica a otra dimensión. Incluso después de la muerte de Solís, Los Panchos siguieron hablando de él con una mezcla de nostalgia y orgullo. No era un artista más, era uno de los nuestros, como alguna vez lo definieron. Un joven con hambre de escenario, pero también con humildad para aprender y corazón para compartir. 4. Antonio Aguilar. Pocas veces en la historia de la música mexicana se cruzan dos titanes con tanta afinidad como Javier Solís y Antonio Aguilar. Más que compañeros de generación, fueron amigos que se entendían sin necesidad de palabras, que compartieron no solo escenarios y cámaras, sino también una forma muy particular de sentir la música y representar a su país con orgullo. Su amistad nació en los años dorados del cine mexicano, cuando ambos eran ya figuras consolidadas. Compartieron créditos en películas como Escuela para Solteras, 1965, donde demostraron una química artística innegable. En los pasillos de los estudios, cuentan los técnicos que entre toma y toma se los veía conversar largo y tendido, intercambiando anécdotas y hablando de sus ranchos, de sus familias y del peso de ser ídolos del pueblo. Antonio, con su imagen imponente de charro y esa elegancia recia, encontró en Javier a un aliado distinto. Un hombre sensible, de voz dolorosa y alma entregada al bolero ranchero. Lo admiraba profundamente. Más de una vez lo llamó el hombre que le cantaba a las heridas con dignidad. Por su parte,
Javier decía que Antonio era un ejemplo de cómo ser un artista completo, disciplinado, leal y siempre orgulloso de sus raíces. En las giras que compartieron por el interior de México, eran inseparables. Se hospedaban en los mismos hoteles, cenaban juntos y solían subir al escenario del otro cuando los públicos pedían más. Para quienes los veían convivir, no eran dos estrellas, eran hermanos de camino, unidos por la pasión, el respeto y el profundo amor por la música tradicional. Lo que los unía iba más allá del espectáculo. Los dos entendían que ser artista no era solo cantar bien o actuar frente a una cámara, era representar una cultura, honrar una tradición, y ambos lo hacían con una autenticidad que pocas veces se ha vuelto a ver. Cada encuentro entre ellos era una celebración de lo mexicano, guitarras, canciones, carcajadas y esa mirada de complicidad que solo tienen los amigos de verdad. La historia los recuerda como gigantes, pero la verdad es que también fueron cómplices, hermanos artísticos que se encontraron en el punto exacto entre la gloria y la humildad. En un mundo lleno de competencia, ellos eligieron la camaradería. 3. Jorge Negrete. Durante años, se les consideró parte de la tríada de oro del canto ranchero, junto con Pedro Infante, y a Javier le bastaba mencionar a Negrete para que su voz se volviera reverente. En una entrevista, Javier Solís describió a Jorge Negrete como el ideal del folclore nacional, destacando su gallardía y representación de la figura charra con propiedad y orgullo. No es una declaración hecha en el aire, refleja respeto genuino por quien encarnó el arquetipo del charro mexicano, conocido por su voz, su presencia y su entrega escénica. Jorge es para mí el ideal del folclore nacional. Encarnó al charro mexicano con propiedad y gallardía. Menciono a Javier. Aunque nunca compartieron escenario de manera oficial, sus carreras siguieron trayectorias paralelas. Ambos hicieron del canto ranchero algo personal, auténtico y lleno de alma. En el imaginario popular son mencionados juntos como los dos polos que permitieron que ese género trascendiera el entorno rural para convertirse en símbolo nacional. En la época de oro del cine mexicano, era común que ambos aparecieran en menciones comparativas, fieles al respeto que se profesaban mutuamente y al ritmo del público que los idolatraba. Artistas y comentaristas no dudaban en destacar la elegancia vocal de Negrete y la fuerza emocional de Solís. Ese contraste funcionaba como balance. Uno encarnaba la perfección técnica, el otro, la entrega visceral. Ese reconocimiento implícito se suponía que era suficiente. Admiración sin necesidad de ser declarada, presencia simbólica sin la necesidad de coexistir. En la memoria colectiva mexicana, su legado sigue caminando de la mano. Cuando el público elige a su cantante preferido, no es raro escuchar: Negrete por estilo, Solís por sentimiento. 2. José Alfredo Jiménez. Cuando se habla de tradición musical mexicana, no es difícil ver la unión inseparable entre Javier Solís y José Alfredo Jiménez. Ambos simbolizan el dolor y la pasión transformados en música. La conexión entre ellos fue profunda, emotiva, casi familiar. Desde sus primeros éxitos, Javier Solís encontró en las canciones de José Alfredo un bálsamo y un espejo de su propio sentir. Temas como Amanecí en tus brazos o El Rey se convirtieron en sellos de su repertorio personal. Estas interpretaciones no fueron covers comunes. Solís las vivía. Las cantaba como si cada verso necesitara ser confesado. La prueba tangible de ese vínculo se encuentra en el álbum Javier Solís interpreta a José Alfredo Jiménez, publicado el 11 de noviembre de 1992, un compilado póstumo que reúne canciones grabadas entre 1959 y 1966. Esa edición no fue una casualidad, fue el reconocimiento formal a una relación artística que ya llevaba mucho tiempo forjada. Hay testimonios valiosos que revelan esa admiración mutua. Se ha dicho que José Alfredo Jiménez consideraba a Javier Solís como uno de sus mejores intérpretes. No era simplemente admiración profesional, era vínculo emocional, un reconocimiento espontáneo que habla más que 1000 entrevistas. En el escenario emocional de la música ranchera,
Javier era la voz del amor devastado. José Alfredo, el cartógrafo del sentimiento. Cuando Solís entonaba una de sus canciones, hacía que pareciera escrita para él, para ese momento íntimo entre él y el público. Esta colaboración indirecta no necesitó declaraciones largas ni despliegue mediático. Fue una complicidad musical. Uno dejó versos desgarrados, el otro los volvió canción viva. La tradición se transmitía de voz a voz, sin filtros. Esa conexión sigue viva en el alma del público, en la manera en que aún hoy nos estremecemos con cada nota. 1. Pedro Infante, el hermano de escenario que Javier Solís llevó en el corazón. Cuando se habla de leyendas que marcaron el corazón de México, Pedro Infante y Javier Solís ocupan un lugar casi sagrado. No eran solo colegas, eran hermanos del alma, unidos por una pasión profunda por la música, el cine y las emociones que solo el bolero ranchero sabe desatar. En una de las colaboraciones más emotivas de su era, ambos cantaron juntos el inolvidable bolero ranchero Yo te quise, una unión que hoy es leyenda viva entre los amantes de la música mexicana. La canción, grabada en dúo, encierra la complicidad tonal y emocional de dos gigantes que sabían que, en cada nota, cabía todo un universo de sentimientos. Pedro Infante representaba el ídolo del pueblo, carismático, complejo y cercano. Por su parte, Javier Solís canalizaba la melancolía más íntima, con una voz que sangraba emoción. Su encuentro no fue casual. Ambos formaban parte del trío mítico, conocido como Los Tres Gallos, junto a Jorge Negrete. Cuando Infante falleció en 1957, Javier sintió cómo se apagaba una estrella que lo empujaba a cantar más fuerte. De hecho, su estrellato se elevó aún más tras su partida. Javier admiraba profundamente a Pedro. En entrevistas de la época, se refería a él como el maestro o el que abrió el camino, y entre bastidores se decía que antes de cada show, Solís escuchaba temas de Infante para inspirarse. Ese respeto no era solo profesional, era emocional. En cada interpretación, se notaba que Solís cargaba con esa escuela, la entrega total, la interpretación dolida y la capacidad de narrar una tragedia en 3 minutos de canción. Cuando Javier cantaba Yo te quise, no imitaba a Infante, lo sentía. La solidez emocional se percibía en cada frase. Era como si lo evocara, no solo lo homenajeaba. Esa entrega fundamental es la que permite que hoy, cuando escuchamos esa versión, nos estremezcamos como si el escenario se llenara de nostalgia, de aplausos y de un México que ya no existe, pero que revive con cada acorde. Pedro Infante y Javier Solís no quedaron como simples nombres en un listado de estrellas. Su amistad, forjada entre giras, estudios y escenarios compartidos, es un legado emocional que sigue cantando en la memoria colectiva. Representan la camaradería artística más pura, dos espíritus que supieron iluminarse mutuamente. Porque en esa voz rota y en esa sonrisa del charro, vivimos el México que nos duele y nos cura. Y eso es amor convertido en canto. A lo largo de este recorrido, hemos visto cómo Javier Solís formó lazos con algunos de los nombres más importantes de la música mexicana. Pero hay algo que no muchos saben. Para Javier, la amistad no era una estrategia de industria ni una conveniencia del momento. Era una especie de refugio emocional, un espacio donde podía ser él mismo, sin el peso de la fama ni los focos del escenario. Y es que, detrás de esa voz poderosa que hacía temblar auditorios enteros, había un hombre profundamente sensible, que encontraba en sus amigos un eco a sus propios temores, sueños y heridas. Muchos de los artistas con los que compartió escenario, camerinos o estudios, no eran solo colegas, eran parte de su red afectiva, gente con la que podía llorar, reír y, sobre todo, cantar desde el alma. En varias entrevistas, quienes lo conocieron de cerca aseguraban que Javier no era de muchos, pero era de pocos y verdaderos. Prefería el silencio antes que las falsas cortesías. Y cuando hablaba bien de alguien, era porque realmente había una historia compartida, un respeto mutuo, una vivencia marcada. No es casualidad que entre los artistas que más admiró y consideró cercanos,
se encuentren nombres que también eran profundamente humanos, humildes y comprometidos con el arte. Este preludio es importante porque nos prepara para el desenlace emocional del video. Lo que viene no son solo nombres, sino la prueba de que, incluso en un mundo lleno de egos, hubo espacio para la fraternidad sincera. Y es ahí donde Javier Solís se diferenció. Nunca quiso ser el más famoso, quiso ser el más real. En un mundo como el del espectáculo, donde la competencia y la imagen muchas veces pesan más que el corazón, Javier Solís se convirtió en una rara avis. Fue un cantante extraordinario, sí, pero también un amigo leal, un colega que valoraba la autenticidad sobre el show y que supo sembrar afectos genuinos en una industria que pocas veces deja espacio para lo verdadero. Hoy, su legado no solo se mide en discos vendidos o conciertos memorables, se mide en la forma en que hablaban de él quienes lo conocieron, en los silencios cálidos que dejaba en los estudios cuando ya no estaba, en las palabras de gratitud de aquellos que compartieron con él una canción, una gira o una charla entre bambalinas. Javier Solís no solo dejó canciones, dejó memorias, de esas que duelen bonito. Y por eso, su historia nos sigue conmoviendo, porque nos recuerda que, al final, no es la fama lo que queda, sino los lazos que construimos, las personas que tocamos, los amigos que nos lloran cuando ya no estamos. Y ahora, te pregunto a ti, ¿crees que todavía quedan artistas con ese tipo de corazón en la industria? Deja tu opinión en los comentarios y si te gustan estas historias donde los ídolos muestran su lado más humano, no te pierdas nuestro video sobre José Alfredo Jiménez, donde revelamos los secretos que casi nadie se atreve a contar. Dale click, suscríbete y prepárate porque lo que viene está de no creerse.